Geceleri huzurla uyumak her birimizin hakkı. Ama bazen uykumuz sırasında çıkan horlama sesleri hem kendimizi hem de çevremizdekileri rahatsız edebilir. Peki neden horluyoruz? Uyku anında boğazınızdaki kaslar gevşer ve bu da hava yolunu daraltır. Daralan hava yolundan hava düzgün bir şekilde içeri ve dışarı çıkamaz. Solunum için vücut havayı zorlayınca gevşeyen doku titreşmeye başlar. İşte bu titreşim o rahatsız edici hırıltı sesini oluşturur. Hırıltıların önüne geçmek için yan yatmayı deneyebilir veya boyun destek yastığı kullanabilirsiniz.